Hnub no peb cov kwv tij sawv daws tuaj ncig hav zoov noj ntses lawm. Txhom ntses ntug dej no muaj ntses kawg, mas nyuam qhuav pib txhom lawm nyuag qhov me me no coj los ci lawm. Ntses dawb xwb mas ntses qab tas tas lawm. Noj teb cov ntses qab qab xwb. Cov no mas yog cov ntses dawb qab qab no, cov no, cov no ntses dawb qab qab xwb. Ib co tab tom zoo zoo es xo ib tog zus tuaj xwb lawm. Qab tiag tiag cov no na. Saib cov no lawm. Lawv kab tsis coj mus txog cawv na, mas peb npaum li no leej diam lawm, ntsia lawm. Cov no mas yog ntses tiag tiag no na, tsis yog ntses dag kiag no cov no na. Mas kom nej sawv daws saib seb nej puas nrog peb nyiam, yog tias nyiam thiab no ces tuaj nrog peb txhom thiab no na cov no na. Los ntses tiag tiag li ntag no na. Cov no na, tus ci li cas los kuj muaj, ces no mas tes tawv tawv, tes hlau xwb, khaws hluav ncaig tib si nrog xwb cov no. Lom zem tiag tiag lauj pab no. Tuaj nrhiav noj nrhiav haus yog lom zem li no xwb mas, xav tuaj tas li. Peb cov ntug ntug no tuaj no. Peb cov uas ntug ntug nkaus xwb no. Xyov tes hauv no yog muaj dab tsi thiab. Tej tus kaus ntxuag xyoob los loj sim neej thiab lawm. Tus no, kawm, nej sim saib. Cov ntsuag xyoob tuam tswm no mas yawg hau ua kua tsuag mas sim neej no thiaj txawj qab lawm. Tib co txiv neej xwb tab tuaj muaj cav es kawm thiab no. Mas xyov tes pab yawg no tus twg yog tus kab txwv tsis paub li. Cov ntses no mas txiab teb co ntses dawb uas qab qab xwb lawm. Mas yog nej tau pom lawm, leej twg nyiam thiab no ces los teb chaws Nplog no ces yam no tiv tauj lawm, tiv tauj es hu tau txhua lub sij hawm coj nej tuaj noj, noj tib co ntses dawb qab qab no xwb lawm. Kuv mas kuv xav coj kawg, kuv xav coj kawg sis kuv coj cov hluas nkauj nkaus. Mas muaj ib hnab ya ntawm no mas cov no mas txawv txawv cuag li. Cov ntawm no, nej puas tau pom? Qhib nej saib. Yog no qhib kiag nej saib seb zoo li cas os. Tus no lwj lwj. Cov no lawv hu qwj yeej hav zoov no na, cov no na. Cov no mas thiaj yog cov tshaj plaws no na. Tus no, tus no yog qau pub thawj los yog qau daum mas? Thiaj yog qau pub thawj ho yom. Coj nej sawv daws los saib li no na, mam li coj nej mus saib dua lwm yam xws li ib pliag coj nej mus saib mus nuv ntses na, mus nplawm ntses na, xuas npev nplawm ntses na. Yog ntawd cov sib kwv mas nej tsis kwv na. Yog ntawd nrhiav noj thiab. Yog ntawm no kuj txawj nrhiav noj thiab. No nej twv yog dab tsi? Batman thiab uas Superman. Spiderman. Spiderman tuag mas no. Thiaj sim saib seb tus no yog tsiaj dab tsi. Spiderman mas uas Batman muab tua na. Zoo siab ntau na kwv tij neej tsa na, coj nej sawv daws los saib li no xwb tso, mam li coj nej mus saib ib nyuag pliag zoj no uas yuav mus nplawm ntses rau nej saib lawm. Mas nplawm ntses mas pos xuj tej tug luaj nkaus caj hlaub tuaj noj xwb lawm. Tsis tas li ntawd pas nis pas nais kuj coob thiab. Kuv twb tsis tau txeeb koj tus kab, koj los saum no dab tsi mas rov qab mus khaws koj tus kab mas. Li no nawb, mam ntsib nej dua.